Mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi lŏn čar. Tar ƀar lŏn ala ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng, yua kơ tơlơi sĭ mơnia anai rai. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi hmâo mă mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản laih dơ̆ng hăng Trung Quốc. Ñu mơdĕč mơdar kiăng mŭt tui mŭt tơma ƀơi anih abih bang lŏn čar Mi. Anŭn yua hơget ta ƀuh ră anai rĭm čar đang tui ĕp čar Mi, sel yua hơget ñu ƀu nao ôh čar kơ̆t. Ƀôdah nao čar Prăng hă, čar Nhật Bản, Hàn Quốc hă, lu čar mơkŏn, hmâo čar mơkŏn, yua hơget ƀu nao ôh čar, kơ ñăm lĕ čar Mi sel. Anŭn arăng ƀuh jing čar Mi lĕ thâo tŭ jum mơnuih, thâo abih bang lŏn ala, tar ƀar lŏn ala. Anŭn tui cộng sản lĕ ñu kiăng mơdĕč mơ̆n kơ lŏn čar Trung Quốc, lŏn čar hăng Mi, samơ̆ ñu ƀu dưi ôh jing, ñu čơpăn Trung Quốc, Trung Quốc ăt čơpăn kơ Mi mơ̆n. Anŭn hơnai Trung Quốc lĕ lu mơneč hơdră, laih dơ̆ng kiăng plư Việt Nam kiăng mŭt ñu. Laih dơ̆ng Việt Nam sĕ mơ̆ hiư̆m pă ñu kra hơdră, laih kiăng ñu tlah hĭ, tui tơbiă hĭ mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc. Anŭn kơ mơi hmâo tơlơi ƀiă mơnit mông anai, jing anai lĕ jing lơ 24. Mơguah anai. Blan 5 thun 2025 anai, thư kơ ană ƀuôn sang Dega ta, ta lăng. Yua dah tar ƀar lŏn ala anai lĕ mơnuih hơdip kơ tơlơi sĭ mơnia anai rai. Thâo đĭ pơyar. Tơbiă mơ̆ng tơlơi thâo đĭ pơyar anŭn kah ñu dưi kơjăp kơ lŏn čar. Tơdah lŏn čar ƀơi ñu thâo abih bang thâo đĭ pơyar ôh. Ƀu hmâo mŭt čar dih, mŭt čar đe ôh. Yua anŭn lŏn čar thâo đĭ pơyar ôh. Anŭn rơnŭk đưm hăng rơnŭk anai lĕ ñu phara. Anŭn ta ƀuh rĭm čar hơnai lĕ, ta ƀuh tơlơi kơnăp tap mơ̆n pam pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng ƀu thâo mŭt tơma hăng lŏn čar čah. Anŭn kơ mơi hmâo ƀiă video, ƀơi ih lăng, ƀơi tlôn anai lĕ mơi brơi sem lăng, tơlơi ƀiă mĕt wa, hăng tơlơi mŭt tơma lŏn čar Trung Quốc hăng Việt Nam hiư̆m ƀơi, ră, ñu mŭt anai. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klŭm ih ƀuh, hơdră kơ mơi, hơdră kơ mơi mơdah brơi ih ƀuh kơ tơlơi mă bruă kơ tơlơi lŏn ala. Laih dơ̆ng kiăng sĭ mơnia tui Việt Nam hơnai tăm hiư̆m pă ñu mă pran jua kơ čar Mi, kiăng tui hiư̆m pă tui mŭt tơma kơ lŏn čar kơ ñu. Laih dơ̆ng kơ ƀing ñu hơnai kơ̆t ñu kiăng. Hăng ră anai lĕ ñu kiăng mŭt tơma kơ tơlơi tŭm klŭm kơ tơlơi sĭ mơnia anai rai. Tơdah Việt Nam ñu dŏ đĭ lŏn čar hăng Trung Quốc. Laih dơ̆ng ñu ƀu lui ôh hăng Trung Quốc tơlơi sĭ mơnia anai rai, mơdĕč mơdar, samơ̆ arăng thâo abih bang kơ̆t ñu họp ñu nao hăng Trung Quốc ƀôdah čar Mi. Sem lăng ƀuh hơdră kơ tơlơi anŭn lĕ Mi hơngah mơnơ̆ng anŏ tui. Ñu anŭn ñu huĭ mă, ñu mă pran jua Mi čuh lŏm Mi mơai tăm yơh. Anŭn anai tơlơi tuh jia lăn kơ tơlơi bruă mă. Rĭng jia lĕ rơkâo Mi kiăng hiư̆m pă mơtrŭn tơlơi rĭng jia ñu. Pơ Trung Quốc lĕ hơnai hiư̆m pă ĕp hơdră mơ̆ kơ tơlơi sĭ mơnia anai rai ƀơi čar Mi. Laih dơ̆ng dram gơnam Trung Quốc hăng Việt Nam hơnai lĕ hiư̆m pă Việt Nam ruah hơnăm yơh kơ tơlơi ngăn mŭt tơma anai rai ƀơi công ty Trung Quốc pă anih lŏn čar Việt Nam. Ƀu brơi Yuan mă ƀôdah hăng tơlơi tŭ ư mbĭt sĭ mơnia anai rai. Anŭn Trung Quốc hơnai ñu hil tăm kơ Việt Nam, ñu lĕ kiăng mă abih bang dram gơnam Việt Nam, tŭm Việt Nam hơnăm mơnơ̆ng kơ ñu, kiăng rút vốn. Anŭn Việt Nam hơnai ta ƀuh, hiư̆m pă lĕ tơdah Trung Quốc ñu rút vốn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn ta ƀuh Việt Nam hiư̆m pă ñu hmâo mơ̆ tơlơi hơdip. Hơdră tơlơi anai ta ƀuh, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Lu kơ tơlơi tơnap tap tơlơi Việt Nam. Yua Việt Nam lĕ vốn đầu tư kơ ñu lu hloh kơ ƀing mơ̆ng čar tač rơngiao Trung Quốc kơ lu mŭt tơma kơ čar ñu pô. Tơdah ƀu hmâo ôh Trung Quốc mơ̆ng đưm đă hlâo hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh hàng hóa ñu sĭ, boh troh, sum ao, dram gơnam ƀơ̆ng huă, djăp mơnơ̆ng mơnă Trung Quốc sa lư̆. Samơ̆ tơdah Trung Quốc rút vốn mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh. Việt Nam hơnai lĕ ñu anŭn ñu ĕp mưu kế chiến thuật tơ ñu lĕ brơi tui mă mŭt mă pran tơ kơ Mi, kơnơ̆ng ñu păn Mi. Samơ̆ ñu kiăng păn Mi 100% tăm ñu ƀu dưi, yua kơ ñu ƀu dưi. Ñu ƀu dưi yua dah Việt Nam anai mơ̆ ñu ƀu djơ̆ đồng minh kơ Mi ôh či. Yua anŭn ñu chiến lược hơnai ñu ta ĕp hơdră ñu rui ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă. Ñu čơpăng păn sa kơ Trung Quốc lĕ ñu hmâo tơlơi dưi, Trung Quốc lĕ jing kẻ thù ñu. Laih dơ̆ng đồng minh. Anŭn ñu dŏ păn Trung Quốc hơnai yua ñu huĭ kơ Trung Quốc lĕ ñu abih bang hơdră tơlơi ñu mă bruă. Ăt ñu ƀu dŏ anŭn. Kơ kâo anai. Abih bang ñu dŏ mă bruă lĕ jing ƀu hmâo tơlơi găl ôh, hă ƀơi anih mă bruă ƀơi Trung Quốc anŭn. Ih ƀuh mơ̆ng đưm sui thun laih ñu tơ mŭt tơma hăng lŏn čar Trung Quốc. Trung Quốc ƀu djru ôh kơ tơlơi teh tâo laih boh tuh anai dih anŭn. Yua kơ ñu blơi Ấn Độ. Laih dơ̆ng Nga, laih Mi ñu blơi. Yua kơ ƀu hmâo blơi ôh, tơm pơnăm Trung Quốc. Anŭn hơnai abih bang lợi thế kơ ñu hơnai lĕ tơdah ñu thâo plih, ñu dưi mŭt tơ čar Mi, lĕ Mi dưi hợp tác kơ ñu, dưi tuh vốn kơ ñu, tơdah ñu thực thi kiăng tơlơi phiăn. Tơdah ñu thực thi ôh, ƀu hmâo kiăng tơlơi phiăn ñu pă ôh. Tơlơi anŭn kơ tơlơi hàng hóa tơ ñu, laih dơ̆ng arăng čăt tuh brơi hăk tring jia, Yuan pia ăp thê. Lu hloh kiăng dŏ kơtăp hăng tơlơi ră sĭ mơar. Thép, gang, ñôm, nua, brơi tuh jia abih bang. Anŭn riêng hàng hóa dram gơnam, dram gơnam Việt Nam hơnai lĕ arăng lăng đah ký kăp mă kơ tơlơi triă xuất khẩu čar. Arăng huĭ ñu mŭt tơma hăng lŏn čar Trung Quốc tơlơi dram gơnam. Tơdah Việt Nam dŏ sơ hở mơ̆. Việt Nam ñu mŭt tơma mơ̆ kơ lŏn čar Mi, hiư̆m pă ta ƀuh. Dram gơnam Trung Quốc, tơ mŭt tơma, đĭ hăng lŏn čar Việt Nam, ñu lĕ Việt Nam arăng sơ čih dram gơnam, ñu mŭt tơma nao rai pơ čar Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh hơnai lu hơdră kơ tơlơi mă mơ̆ng anai pơ anăp tŏ mơ̆ng tổng thống Donald Trump thun 2025 anai lĕ Việt Nam ƀu hmâo đăp năng ôh jing mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia nao rai. Lĕ lu mơnuih mơ̆ kơ tơlơi vượt biên anai, tơlơi sĭ mơnuih anai, ăt Việt Nam mơ̆ lu. Riêng thun 2025 anai. Anŭn hơnai ñu ka ƀu công khai thế giới ôh kơ tơlơi mơnuih yua buôn người anai lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơdah ñu công khai ƀơi anŭn lĕ hiư̆m pă luật ñu lĕ ñu jing soh tơlơi phiăn. Pơ hàng hóa Việt Nam, dram gơnam sĭ čar dih čar anai, kơ tơlơi ñu ƀu thâo ôh, yua kơ mơnuih. Mơnuih tang mơnuih ñu ƀu thâo ôh lĕ, đa đa sĭ đa nao lŏn tơpă, đa đa nao lŏn dlê, jing lŏn kơ khâu sĭ jing. Ƀu hmâo pô hlơi thâo ôh. Yua hơget lĕ, abih bang bruă hơdră, ră anai, ñu tui bang. Hlâo tổng thống Joe Biden tơ hlâo anai lĕ ñu mŭn tŭ mă bruă kơ đảng Dân Chủ. Samơ̆ kiăng tơ hơdră kơ đảng Cộng Hòa anai lĕ dah hmâo kơ tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng tổng thống Donald Trump lĕ djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn. Hơdôm thun laih ñu mŭt truh anai, yua hơget Việt Nam ñu phrâo đĭ kyar ôh. Laih yua ƀơi Việt Nam rĭm thun arăng tơ chỉ trích kơ tơlơi sĭ mơnia, laih chỉ trích ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn, ană mơnuih, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi sun ngăn, thậm chí ñu lợi dụng tiền tệ. Kiăng đĭ nua prăk tơ ñu, laih dơ̆ng či dưi giao dịch čar dih čar anai. Laih dơ̆ng ñu mă hơdăng, yua hơget ñu ƀu sĭ ôh čar pơkŏn, ñu đòi sĭ kơ čar Nga, tơlơi yua pơ Nga. Laih dơ̆ng tơlơi blah ngă tơlơi Ukraine ñu ƀu bầu cử ôh, ñu ƀu ruah ôh, ñu jing ñu dưm kơ tơlơi bỏ phiếu trắng jing. Ñu ƀu hmâo ủng hộ pô anai, jing yap ñu lĕ jing hrăm bĭt kơ tơlơi prai lŏn čar Amerika. Laih dơ̆ng, arăng hmâo mă ƀơi anŭn anih Bắc Ninh, kơ tơlơi công ty Trung Quốc sản xuất tơlơi boh pơtuh. Ñu djru brơi Nga, ñu blah Ukraine. Anŭn ta ƀuh lu hơdră kơ tơlơi Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi ƀuh. Laih dơ̆ng tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Anŭn Việt Nam hơnai lĕ ñu ƀu hmâo. Nước style ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh tŭ jum dram gơnam kơ ñu, đặc biệt Việt Nam. Anŭn hơnai Trung Quốc, ih ƀuh Trung Quốc, Trung Quốc đòi nợ kơ ñu tơdah Việt Nam, tơbiă đuaĭ ih mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng Việt Nam khŏm tla nua. Tơm đom kơ Trung Quốc, laih dơ̆ng phao kơtuang ling kahan, đưm đă ră hlâo dih. Anŭn Hoàng Sa Trường Sa hơnai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh kơ kơtơ̆ng. Kơnơ̆ng mơnuih Yuan hải ngoại mơ̆ng rơngiao đôč tui kơtơ̆ng Hoàng Sa Trường Sa. Pô cộng sản lĕ ñu sĭ yơh. Rơnŭk phao mơdŏng hlâo ñu yua ký kết laih kơ tơlơi Hoàng Sa Trường Sa. Yua hơget lĕ rĭm ñu nao Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ ñu ƀu khĭn pơdah ôh lĕ Trung Quốc kơ mă lŏn ala. Ñu ƀu khĭn lĕ ôh. Ñu lĕ nước láng giềng xâm chiếm đôč ñu lĕ. Yua anŭn mơ̆ ƀă, mơi mơjưh tơ anŭn ruă wê tơlơi tar ƀar lŏn ala ƀuh kơ Việt Nam tŭ ĕp mĕt kơ hơdră tơlơi ñu kiăng tlaih mơ̆ng Trung Quốc, lĕ kiăng Mi tŭ jum tơ ñu. Ñu rơkâo tơlơi khăp pap mơ̆ng Mi, kiăng hiư̆m pă Mi tŭ jum tơ ñu, tui sĭ dram gơnam, tui mŭt tơma nao ƀlŏr. Anŭn mơ̆n tơlơi čơnŭn anŭn bơni abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang kơ jing, mơ̆ng mơ̆ng tơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ, kơ tơlơi Jrai New Free, krăp pơnô. Bơni ƀuôn sang kơ jing.